Saunari taparsiajari ma subjudul na parjolo, buah sarikot patoguhon partodion, tajaha majo paragraf sia. Taida majo sian sejarahna. Godang do pasu-pasu taringok partodion dari jalo halak Kristen dia bana parjolo. Alai Yesus dohot akka apostel na maddo, panobaon nasitongi lau disegai. Ahana di persejari hamu di perpunguan? Dang boy modom. Dang boy marmeami. Denggan, buasa ikon manangihon di parpunguan? Rimangi ma, songo dia molo sinoak, dang manangihon tiki di pabua Jehovah tu ibana, isara lau mabain parawi. Alai dang songoni namasakan pak. Toho, ditangihon ibana do, gabe malua maibana. Hamu pe, ikon manangihon do asaboi malua. Sidok di Sada Musa ono mayat 22. Dibayan Cinoak masude songon natinonahon ni debata tiban. Songoni dibayan.